lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Naragsak ngayon kay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod ken ipagayam tayo Amarilo ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan Amarilo. Kas may sa apinarswa ti Diyos, adda matrik na tayo nga agayat. Isu nga adda nga rod karbangan tayo nga agayat ken paayat. Isu na laeng tano maminsan na ulpit ni gasat. Isu ano maminsan, narigat ti basta agtaltalaklatan, nang runa no ni ayat ti pagsasaritaan. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang istorya iti nagbalin apadas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agayan ayat kami paylaeng kanigreg. Kastoy man dagiti pasamak. Hi, Greg. Ha? Marilo? Oh, apay akas lang naklat ka, nakakita kanyak, babe. Kwa, apay nga da ka dito eh. Di kayat ko asawa na. Nag-text mo na inawagan nakpay kumaa, sakbay ngay may ka. Anya? Ne, diyak amo nga masapol gayam nga ag-text, ken umawag akpay nga umuna, sakto umay dito yung opisina. Wan tap no amok na umay ka kung saan. Anya? Kat sigod mat na umayak dito eh, nga uray sana kung nga ag-text mo na umawag. Saan ka di? Wen, ngam ediday chay. Sa balitan. Anya? Ola, sumurot ka kanyak. Rumwarta dito opisina. Saan dito iti pagsalitaan ta? Oy, friend! Itay ka pa'y at-text dita. Mangan kakit din. Sige lang, friend. Napsugak pa'y ngamin. Makan kalata na mangan, Mira. Apay, ada ka di manan saan yun at kinawatan ka ni Greg. Ay, maasarak nga ron. Nakaad-ado arason na. Saan ba ta sigod akas jay? Isupay kit di ati kanayon ang mga uawis kanya karumwar kami. Angam ita, awanan. Di na kon maibingayan iti oras. Puro trabaho latan. Oy, friend, di mat na-i-promote iti trabaho na? Uwan? Siyempre, na-i-promote yung tao. Sigurado, imadon ti responsibilidad na. So nga awadon latan ni Greg, friend. Ay, sabali ti agparparik na kanyak, friend. Anya? Anya di kaya't mo asawan? Nadlaw ko nga nakasla iwasan nak ni Greg. Pag ko naamat, ngayon iwasan na ka tinobyom. Ado dagiti text kan awag ko adi na sungsungbatan. Saan lang nga dayta? Tunggal mapanak iji opisina na. Masapol nga ag-text, wano umawag akpay. Kan, saan kami nga agsarsarita iti opisina na? Kanayonan nga itirwar ti pagsarsaritaan mi, tunggal mapanak ijay. Anya? Iso amas-mas da awag. Kita tasaan man na natila pampanunutom, friend. Ag-overthink ka man ako na, ha? Lalabit, busy lang ang tinobyom. Ay, sapay ko matakas na nga agpayso, Mira. Parbangon na yun. Apay nga itakala nga sumangpay, Marilaw. Ay, kwa na. Nakainom kan sapay. Pasensya kayon. Kasangay nga mintimay sa akatrabahwak. Iso, nagja-jamming kami, pay. Nay, kita anak ko. Masansan mo ti panagawid mo iti kastoy nga oras. Apay, di ka mabutang. Sapay,
Nagada daw ti mapukpukaw ang maipadpadamag ita. Ni Nanang mat, sana kun nga ubing. Di kay kadiagdanag, takabailak ti bagik. Ala, sumber ka nga rodan iti silid mo. Tapno makaina na kamutain. Wen, Nanang. Hello, Greg. Agyaman akta sinong batang matlaang ti awag ko. Pasensya kang. Ado nga ti kliyente itay. Iso nga itakla nga nasong batang tiyawag mo. Okay lang, babe. Tinapatag sinong bata mon. Mabalin ka di nga kita ta inton madamdama. Ha? Sige. Ada ibagakin ka. Kat amok amaragsakan ka. Sige. Tadamot lang ibagakin ka, Marilo. Talaga, babe? No kasta, agpadata nga adda sorpresa na ititunggal maysa. I-text mo tulat nga rodan, no Stadino. Kenuan niya nga oras tangag kita. Okay, babe. Anya jay ko nam nga ibagam, Greg. Kwa? Di mo kunam nga da ibagam kanyak? Wen, sikapay, Greg. Damdama akton. Sikapay ta ladies first nga rod. Sikapay nga rod. Ala, ibagamon ti ko nam nga ibagam kanyak, Greg. Marilo. Oh, apay nga agsan na ay kamutan. Anya day jay kunak. Ibagam kit din. Dumdum nga gak, Greg. Tangay pilitan nak. Ibagak nga rodan. Ngam sakbay na. Kaya't ko pa'y tagkid daw iti pamakawan ken ka. Ha? Lading itot nga ibaga. Ngam waswasan tanti relasyon ta. Anya? Pasensya kan. Ngam adan sa baling ay ayatek. Ket natulagan ti kalay sami. Anya? Pakawanan ako ma. Diyak siguro pakabasulan ti panang ibagak iti punuken ka. Sorry. Apay, Greg. Apay anaaramin mo ti kastoy kanyag. Ada ka di nagkurangag. Uno nagbasulak kan ka. Ha? Awan. Nga masikugan ni Katrina. Isa masapol nga agkalay sa kamin. Sorry ha. Sapay ko matasaan ka nga gimulay ti sakit tinagam kanya. Ay pun gayam. Anya itayon jay kunam nga ibagam kanya. Awan gayam, Greg. Kun kunak lang day jay. Lipat naman ti kunak nga ibagak ko makanyam. Awan day jayan. Sige, panawan ka dito eh. Ha? Ni, papanamon nga eh. Agsubli ka dito eh. Marilo! Marilo! Pagawanan ako mananang. Nailawanan. Ay, anya ngay nga raw. Adda ditan, anak ko. Awaton tayon at tikinapod na. Tirumba nga aramidam ita, kat aywanam ana imbag tisikog mo. Iti kasta, nasalun at daw nga ipas ngay mo. Nanang. Saan mo may anagayatan ti amin? Di mo mo namnamaan, asinaan na kagayam tinakasikugkan ka. Alala, aklo naman tigasat mo, anak ko. Narigat mo't no ipilit mo tibagim ken kuana. Kahit saan nakamagayam ngay ayatay na. Nanang. Pag nakmamdaytan, anak ko. Amom tumo siguro unti ar-aramidam intun sumaruno. Di ka basta-basta agtalag itilalakay. Agingga adi nakapayin kasar. Pagadalam daytan, marilaw, anak ko. Pudno ka di tinadamag ko, Mira? Nga,
Anya, manang Divina. Nga masikog ni Marilo. Ngam sininaan ang tinobyo na. Sino tinakadamagam iti dayta, manang? Ay kat ija opisina ah. Amumatan. Nagbiit nga agwaras ti damag ijay. Pudno ka di? Wen manang, pudno dayta na damag mo. Di kat agpas ngay nga rod abalasang ni Marilo no kasta. Ay, kapilitan na kasta, manang. Gungkunana ah. Ha? Ne, abay mo da kasta ti kunam, manang? Wan ah. Takon di pakipot tumat ngamin edi ar-arman ni ading ko. Anya ngay ita, siniko ganda lang nga rod sa da imbate. Ay nakarman ah. Ha? Ala, anya man na nakarma ngay bagbagam ngay, manang. Ay kat nakarma ah. Gapo iti panang pasakit na iti kabsat ko. Nay, adan sapay mo't sa bali, pagsaksitan tinakam mo iti gayem ko, malaksid iti panang busted na iti kabsat mo, manang Divina. Ah, ay iko, awan. Isulaang matday jay ti makagapukat. Ang bayamon, tanapalabas matday jayan. Masiguradok analipatan ang ti kabsat ko. Sayang laang, tasinikugan matgayam ti sabali ni Marilo. Tidakas na, linuko da pa'y. No kinayat na ko maiditi kabsat ko, saan ko maakas jay tinapasamak kan ko na. Nalala, anya ngay, kat adaditan. Imbes nga uyawan, wano imamag tayo. Tulungan, kan andingayan tayo kit din tigayim ko, manang Divina. Nukasta, talaga nga wan plano amang ibagakan ni Greg. Nagbunga ti pan nakailawan yaw, anak ko. Awanan ti makagaputap no ibagak pa'y kan kwa na nana. Uray tawan damat dito yan. Adadan ijay Amerika iti asawa na. Ay, Marilo, anak ko. Kan maisa, kabailak matabiagan ti anak mo. Nga uray awan aman, nana. Alakit, adaamin ken ka a desisyon, anak ko. Basta ti kanayon nga ibagaken ka, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Nana, masapol apilitak ti agbalin anatibkar para itipas ngay kunto. Ay na, nagbiit ti panaway na nakaw. Nagpardas ti panagdakkel ti anak mo. Wan nga rod, nanang. Kahit, kumusta ka mo tayo? Okay ako, nanang. Kas makita yumat, kanayo na anaragsak. Katgapo day ta iti anak ko. Nga oray mauy-uyaw ka, anak ko. Bayan nyo ida amang uyaw kanyak, nanang. Aramid lang dagiti nagatal ti dila na ti kasta. Awan maaramidan da iti biyag da, iso ati biyag ti daduma a tao ti pakibiyangan da. Ay, sa bagay may samot na dyan adibina. Isaw ti may sa makaad-adaw iti sao. Ay, wan nga ron Aging ga ita. Nasakit pa'y lang tinakam da iti panang bastad ko idi ka ni Joel akabsat da. Ay, anya pa'y lang nga tayo at ipagsakitan tinakam na. Kan nabaybayagan day jay anak ko. Kan may saan mo nga isaw, tinabasted. Di mo kabsat na. Day tangaron mo ti pagsidsidawak, nanang. Bayan nyo. Amwag tuman ngagpaiso ti makagapo, no apay akas talaunay ti gura ni manang Divina kanya. Ay ayaten ka, Marilo. Sana napad kanyak ti kinadan anak mo? Nakasaka na ka mangibilang kaspudpud nung anak ko. Basta ayaten na. Ladingitag,
Ngam sa anak pa'y anak kasagana ang makiayan-ayat manan Manong Eddie. Marilo. Sapay ko matamaawatan nak. Ngam no ita, ti anak ko tinakay sentruan ti atensyon ko. Awan pa ya talaga iti panunot ko ti makirelasyon manan. Di kagdalag ta maawatan ka. No pa'y kasta, si uurayak latakin ka. Urayak no kaano nga klonam ti daton ko nga ayat, Marilo. Ubing ka pa'y mo't friend. No adamot triknam kan ni Manong AD. Apay kit tinati mo kan iti gundaway. Madlaw mo ta na simpet. Adapay negosyo na. Saan mo napakarikutan ti pagbiagyo nga gina? Kangrunaan ti amin, nakasagana ang mga klon iti anak mo. Ay, jak mo friend. Ngam no kadagito eh. Jak pa'y lakayat ti agsaw. Narigat nga min ti agsaw iti patapos ako nada. Awan pa'y lang iti panunot ko dayta. Ipamaysak pa'y lang ti anak ko ita. Uray kaskasan o. Kayat kumat nga ipayan iti napintas amasakbayan ti anak ko. Sa bagay, husto tako ng friend. Angam ulitek, no adalakit di, pakarik na am iti ayat. Awan dakas na. Luktang man ang tapusom, friend. Wento siguro, friend. Ngam no ita, awan pa'y iti panunot ko dayta. No kasta, pudno gayam nga ar-armam dayjay Marilo, Eddie? Uy, apay ka din, Divina. Ay na, anya nga'y kumati maghanap mo ka ni Marilo, kat naganak abalasang dayjay. Ha? May babain ka laeng no iso ti asawaem, Eddie. Ibagadan asigundamano ti asawaem. Ado dita ti mas may mayat ngam ni Marilo. Babalasang kan saan pa'y anaanakan. Pudno nga ado dita ti babalasang. Manyangay nga ron. Kat ni Marilo matipit-pitik ti pusok. Iso ti ay-ayatag. Ay sus, minamaag nga ayat dayta, Eddie. Kayat mo nga rod nga uyawan da kadagiti tao. Kayat mo asikat ti pagsasaritaan da. Ibagada naganak abalasang ti asawaem. Awan bibiyang ko iti baga ti tao. Tinapatag, tinungpal ko ti pit-pitik ti pusok. Anya? Mala, panawan kan dito, tandapay papanak. Na, madlaw ama di tinamnam na iti imbagak. No kasta, talaga seryoso iti dayjay Marilo. Suron kon! Oh, apay yun, Mira. Bigbig at akasta tilangam. Apay, asino man ang tikasuron mo? Hay! Maasarak ka ni Manang Divina. Nagad-adong ibagbagana, iso pinanawa ko na. Anya man ang tibagbagana. Nadamag na kanu ti agar-aram ken ka. Ket kunana, palagipan ka kanu, taamangan no agsikog kan tumanen. Anya? Hay! Kunana, narukup ka kano no may papan iti lalaki. Inbabain mo kano ti kumpanya tayo. Ta, nagsikog ka abalasang. Ket gapo kano, tanaganak ka abalasang. Sigurado kano, nga awanan ti lalaki amang seryoso ken ka. Ngamin, nailawan kan iti naminsan. Ket paglulukwan da ka kanulaangan dagiti lalaki. Kasta ti ko na ni Manang Divina? Ay, huwen friend. Ay, pasensya kan no inbagaknan ka. Ay na, maasarak nga mina na talaga. Ay, jakman amo. No apaya kasta unay tigura ni Manang Divina kanyak. No tijak pa nangaklon idi iti kabsat na ti makagapo. Nabayagan dayjay. Ken maysa, addan pamilya ti kabsat na. Hoy friend, panagkunat. Saan na ang aday ta ti makagapo? Ha? Anya ti kayat mo asawan, friend? Ay na, sigurado nga apalan na ka, gapo iti pan nakapromote mo. Ngimbato ti posisyon mo. Dinto tayso, kat saan pa'y? Nabayag nga minin iti ayan na a departamento. Bimakuten ijay ang maging gaita, saan pa'y lang ang ngimbato ti posisyon na. Mami,
Inak makiayayam ija balay na hana. Sige anak, nga maagawid ka dagos, Wan. Wan, mami. Ay na, talaga saan na magawid ang ti panagdakil ti anak mo, anak ko. Wan nga rod nanang. Kasla kaano lang idi saklot-saklot tayo pa'y. Ita, addan iti elementarya ni Hana. Ay, sa bagay, talaga ka day nga wanan ti planom makiasawa, anak ko. Diyak ka mo, nanang. Angam no ita, naragsak ako. Ngamin, adda ti anak ko nga inspirasyon ko iti biyag. Sa bagay mo, Kedi, makitak ba iti kinaragsak mo, anak ko. Kaslawan pulaws ti problemam iti biyag. Wan ngamin, nakasingsing pati anak ko, nanang. Awan pulos problema kan kwa na. Amo yumatday tasan ka di? Ay, wain, anak ko. Talaga nasingpot ni Hana. Awan, ti maibagak iti apo ko. May mayatan ti kastoy, tawan sa bali apang panunutag. Ti anak ko lang. Wamo, Kedi, di mo nagkita dan nga agama. Wan, nanang. Nagkita dasakbay ang nagsubli da Greg ija Amerika. At least, nagamamuda nga agama, anak ko. Wan, nanang. Kunana mat amang ipaw ito iti allowance ni Hana. Jakon nam namaan dayta. No adda itid na, ay kat pagyamanak unay. Ngam no awan, bay amon. Ay, una, dakalan ni Hana. Mamati ak ananakem tau ti apo ko. Wan, nanang. Uray inoy-uyaw dak ti tao idi. Gapo iti panaganak ko abalasang. Ngam nagbalinak anatibkar. Gapo kan ni Hana. Wan ken siyempre, iti Diyos Marswa. Wan, nanang. Awan ti sabali amay dayaw. No saan ati Diyos Marswa. Dakkel ti pamatik asaan da kami abaybayan iti anak ko. Ita Miss F addan iti junior high ti anak ko. Balasangan daytoy. Jakpay kumakayat nga ibati ngam kasapulan. Ngamin para matlaang kenkwana ti panagabrod ko. Napigsapay met ti inak isuan natalekak anang ibati kadakwada. Agdua atawan kumetten dito'y Taiwan. Kayat ko ngamin makaadal ti anak ko, iso nagsakripisyo ak nga umay agtrabaho dito'y balasiw taaw. Aging galaangan dito'y Miss F, ket pagyaman ak unay tiing kapanang yornos para itipan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marilo. Ken ka pagayam Marilo. Amin apanubok adda rason no apay. Amin arigat adda katukad na anamay. Amin aparikot adda agururay a solusyon. Ket tunggal pan nakaitibkol, masapul tayo ti bumangon. Di tay maaramid ken malagpasan dagita no awan ti tulong ti Dios Marswa. Isu ti pagsadagan ken kamangan tayo iti amin agundaway. Alakastan pagayam Marilo. Ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagipti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangag. Hello manan, papagayam. Kumusta kayon? Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod kani pagayam tayo arayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, baro akpay laeng iti tawen ko at 38.
Jak manamo ngam kaslaawan met ngamin itiriknak ti mga sawa. Kaslakay kayat kumat ngaminan ti agbalin a single ngam ti mga sawa. Ngam saan ati may papan iti kinasingle ko ti kayat ko apay drama. Nudigat may papan iti ikit ko kan ti asawa na apakina na edak. Ada ngamin negosyo da ket siyak ti inala da kas driver da. Nasingpet damet. Iso na laeng tanakaro ti kinaimot da. Ket tirigat na, ibagbagada a naparabor da kanyak nga uray saan met. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nakaluto ka din, Ryan? Wanante, itay pa Nasapa ak ngamin anariing. Isa nasapa ak mo't nakaluto. Mala, ingka nga ro din idasar ten lutom tabangan tayon. Mabisinak ngaminin ka. Wanante. O muna ka ni jay kusina. Tamapan ko pa'y ayaban ni uncle mo iti silid mi. Wanante. Mang timplakan to matan iti kape, wan? Wanante. Ay, nabambanugak lakay. Anya nga tano, mapantayo mo't agbits. Pwede. Tak lang daytay ti trabaho. Bakit? No, nabanog ka, di aginana ka. Siya pa lang ti makaamoy di pwesto. Narigat mo't puro trabaho latan ti as-asikas lakay. Ag-relax tamad. Uray sagpaminsan laeng. An-anwenta nga iti ado a kwarta. No di ta mo laeng mo't makapag-relax. Sa bagay, okay. Sa dinungay nga ron, ti papanantayo no bilang. Ada nakita nga impose na iti Facebook. Napintas na ijay a bits. Ado ti mapmapaan ta white sun. Ado pa'y ti asidig a pagpasyaran ijay. Iso nga ijay ti papanantayo. Sige. Kasaritam to nga rod ni Ryan. Tay sagana na dagiti itugot tayo amapan agbits. Wala kay. Kasaritak to apa man na sumagpan. Ryan, agsagana ka? Ada pa panantayo inton bigat. Sa tinuante? Intayo agbits. Intayo man mo't ag-relax tapno ma-relax man mo't ti panunot. Makapabannog mo't ngamin ti trabaho at trabaho. Ay katwa na, ante. Wen, tapno makapasyar ka mo't. San lang nga balay pwesto balay ti ayan mo. Ay katwa na, ante. Malala. Ikondisyon mo nga ron tilugan, wen. Check up man na imbak, tapno di tay madadaulan ni tidalan. Areklado, ante. Ay, urayak na nakaginawa nga iminom iti nalami sa danom. Uray siyak nga ron lakay. Ay, grabe nga bintipudot na. Kwen nga ron. Nalungatam man tapit siya, tamangan ta. Tadi, mabisin ako. Wan. Mabit lang lakay. Adita. Mangalakan. Ay, mas ti pinilim a flavor na. Itak lang ang makaraman it kastoy. Wan, dayta ka nung nga minti bestseller da. Iso dayta ti inalak. Una yan. Di da pa yawis matikan kananda. Mangmangan dalatan, di dak pa ikan. Sapay, mabisina ko. Di dak pa ikan maturay, danom lang ko ma. Sika ngay Ryan. Ingamot gumatangan iti danom. Kan meriendam. Ta inted kumutan ti sweldom. Ha? Ay, wanante. Isumot lang ti kunak. Sige, mapanak nga rod gumatang iti danom kan merienda, anti. Ryan? Apa yang kan? Agluto ka pa'y sa kanto aglangoy, wan? Ilutom pa'y amin na binalon tayo sa kanto mapan agdikos.
Uwan, Uncle. Awan parikot iti dayta. Lakay, intag laguyan. Uwan, bakit? Ay, ano sampay lang ti agluto, kanakan. Uwan, Auntie. Mala, umay kan, bakit? Alawin, wen. Sumarurukan to, nintun malpas kang agluto, wen, Ryan. Uwan, Auntie. Naputut pa lang isa madamdama agton nga agdigos. Sige. Agluto ka nga roden, Ryan. Umay kan, bakit? Ay, nadalang sa bali apag naadan kan pagtrabahwak. Panawa ko na talaga daikit ko. Grabe matan ti pampamayanda kada tao. Diyay matlaag namnam ayon ti amuda. Ipatrabaho damat amin ang kanyak. Oray kumamat na dakkel ti sweldok kada kwata. Agpili ka matan iti short pan kan t-shirt mo, kaanakan. Sana nanti, agtip-tipidak namin. Diyak kaya't ti aggastos. Di ka di agdanag, tasyak mo ti agbayad. Malalala, mangpili ka niti maysa a short pan, kan maysa a t-shirt mo. Sige nga ro, Dante. Itid mo kanyak no ada mapilim, tasyak ti magbayad. Oh, dahil ti kayat ko, Auntie. Sagmamanungay dayta. Naan kita agman ti tag price na. Atoy, Auntie. 700 mat day ti t-shirt, nagninan. Ha? Dito'y nga minabanda at ipagpiliam. Oo, kita sagsasanga gasot laeng dito'y. Kan, dagito'y short pan, sagsi 50 laeng. Iso dito'y ti pagpiliam. Ha? Nalalala, isublim day ta t-shirt. Ta dito'y ka nga agpili, kaanakan. Angam, saggay sa laeng, ha? Sige, Auntie. Mabalin mo't kit di, mga lakadita sag 700 at t-shirt, ang ibawas kunto ay iti sweldo. Ha? Ay, kwa? Oray sana, Auntie. Mangkita aklat nga rodan dito yung sagsasanga gasot. Simbangpat kayo matgaya man insan Ryan. Wen, insan Mayra. Kat, kumusta nga itinapanan niyo ija beach? Nag-enjoy kayo matlaan ka di? Nagadumat ti post ni Auntie Irene iti Facebook na. Isuda lang nga tinag-enjoy, insan. Ne, taapay mat nga isuda lang ti nag-enjoy insan, kat kadwada ka mat. Kwa, insan? Makabannog mat namin ti agmaneho. Sa bagay, agam at least nakapasyar ka. Kan ingatanga da ka pa iti baro at t-shirt kan short pan mo. Ha? Ne, nakaamwam nga iti dayta, insan. Kat no isumat din post ni Auntie Irene. Regalok iti kaanakak, t-shirt kan short pan, kuna naman. Anya? Ay, una yan. Apay, masapul aya mapan na lang ipupos ti kasta. Adong harot din nag-comment aka kasinsinta. Sana all kun kunada insan. Umapaldakan ka. No amok la kasta. Jakla ko man innal ala da at t-shirt kan short pant. Ha? Naitamad laki din sagsasanga out kan sagsi 50 ti ipupos nan. Kayat mo asawan. Kastala ang ti presyo da ijay insan. Waninsan. Ay una yan ni Auntie Irene. Ipaspasikat na arinigalwan na ka, gamdagi tayo matlagayam saglala ka, tintad na kan ka. Kunak man lang, no, dagi tayo branded. Nabsuga ka. Oray siyak nga rod, Nestor. Naimas mo't gamintin luto ni Ryan na pangrabyan tayo. Wan nga ron. Anyan to ngayon ti sidain na. Naibos mo't tiin luto na amasida. Kasalukat nagbasit ba't nga mintin luto na. Amo na ba't na napigsata amangan. Wan nga rod Imagam tamang lutong tulatan iti sidaan na. Sa nabalay ta dumat ti karga ti ref. Sa bagay, baka mutumatan nga agluto iti sidain na.
Alakay, ipadas mo man to'y sapatos kan pantalon na ginatang ko. Nangalam nga iti day tabakit. Ginatang ko itay ijay tiyangge. Kas na napintas pa'y ba't ngagpaisaw? Kitagman? Napintas pa'y dayta. Ipadas mo man no manaykin ka. Ay, esos, saan nga umanay bakit basit to'y pantalon? Ay, sayang nga rod saan nga umanay. Huwag nga raw, sa pa'y nagpintas pa'y. Manungay ti pinangalam iti dayta. Sa nga gasutla ang mutkit di To'y sapatos barang isok ti umanaykin ka. Iyag mo, ta ipadas ko bakit. At to'y Mayat, ngam ni, nailot. Awan allowance ti sakak. Sana ka komportable ang mga isuot. Ay, kasta aya. Adi kat sayang nga rod, dagiti ginatang ko. Ited mo langan ka ni Ryan. Tapno sana sayang. Ay, wanan niya. Sige. Taitid ko nga rod ka ni Ryan. Ryan, ginatang ko ang sapatos mo. Atoy, ipadas mo man kaanakan. Ay, una, ante. Nay, eksakto mo't kayam. Una, ante. Kastoy ti kayat ko ang sapatos. At dabasit allowance na. Diyak kayat tinailat. Abom ka din o mano, ti pinanggatang ko dita. Manungay, ante. Sangaribo. Ni, nangina Nangina ta branded ket nga rod. Angam daan mo tanante. Uray daan, basta branded. No, gatanga mi jay mall dayta amangan no 5,000 pesos ti price na. Sa bagay. Ketan niya ngay ti ibagam, Ryan. Ha? Ay, thank you, ante. Kasta, sursurwam ti ag-thank you no kasta nga addagatangan mi aparaken ka. Mabitlaeng ata picturen ka pa'y anak kasapatos. Ha? Oh. Ni, awan mo't gaya masida. Arid-idlagan ti adobo ngayon luto kita'y aldaw. Sapay mabisinak una yan. Ha? Adapay basit ngayon na po'y. Ano sakon aday to itik? Ilabay kon ti basit asabaw ti adobo. Umanayan na ti apang rabyak. Sana balay tam baturugak matan. Ryan! Apay ka di, Uncle? Tangay inggatangan na kay ti sapatos ni Antem. Inggatangan kamet iti pantalon ken short pant. Ay na, agyaman na Uncle Nestor. Atoy. Ay wanam na kita at nangina ti pinanggatang ko ka na kita. Sagmamanungay na kita, Uncle. 1,500 na ita pantalon. Na itamot short pant, 700. Ne, nagngina, Uncle. Siyempre, Sana ka mangmangtad itinalaka, kaanakan. Talaga ngayong gagarak tigimatang itinangina. Tapno awan mo't may bagbagam. Ha? Ay, agyaman akmanan Uncle. Awanan yaman na. Awan mat siguro, timakunam ka na kami kanya Antem. Tas saan kami mat anay imot? Sana ya? Ha? Ay, kwa? Wen, kunam Eh, kwa? Wen, Uncle. Agasam, sana may bagong sapatos at pantalon insan. With matching short pant. Ha? Anya ti kayat maasawan insan, Myra?
Isumat ti post ni Auntie Irene, insan. Anya? No kasta, in-post namanan? Katwan, in-post na ti picture mo anak kasapatos. Kastamat tan ti pantalon kan short pan nga inted ni Uncle Nestor. Anya? Detalyado pa ya, insan. Inkabel da ti presyo, dagiti inted daken ka. Aglablabas da na talaga. Pati nagtaabanag, mapanday po post iti Facebook. Oray ko mamat, no pudno ang inginaan, dagiti itod da kanyak. Saan mo't nga rod? Ay, una yan. Mano atawon mon kadakwada, insan. Apay, saan ka pa'y lang nairwam kadakwada? Nadala ko masabali a pagtrabahwak. Talaga, panawa kong daan ti Irene kan Uncle Nestor. Day takit nga rod ti rigat na insan, tanagrigat mo ti sumapul iti pagtrabahuan. Nang runa kada taong awan nagadalan na. Uwan nga rod Isa kapilitan nga agan ano sakpay laang iti puder daan ti Irene kan Uncle Nestor. Naimbag tulan ada mabirukak a pagtrabahuan insan. Nay, agalauna mat gaya man iti malang. Naiturog ko pa hikit din ti kastaw na yabisin ko. Agalauna, ngam awan pa'y laang mat dante. Ay, didak pa'y malagip mat nga umay kitaan di ti parking lot. Ay, yan. Nagrigatan ayat yung bali na driver. Tinasayat. Mapanak mang kita iti mabalin ko apanganan. Oh, adoy ti sweldom iti 2 bulan, Ryan. Ha? Dahito lang ti sweldok iti 2 bulan, anti? Wan, apay, ada reklamom. Ay, kwa? Saan mo't nga iti agrik-reklamo ak, anti? Ngam saan mo takastoy titulagan tayo aswildok? Kurang ngamin nga adayo dahito ititulagan aswildok iti binulan, ante. Inbawas ko ngamin dagiti balor, ti ginatgatang may asapatos, pantalon, short pan, kanda dumapay nga usar mo. Anya? No, diskumpiyado ka, adoy ti listaan. Inlistak amin dita, ti ginatgatang may paraken ka. Kunak man no interview dagi jay, ante. Ay na, itaapanawan nawanan ti libre, Ryan. Wen, inted mi. Gam syempre, kwartam ti inggatang mi. Agyamanak, ante. Uncle, agyamanak iti panang pasangbayo kanya iti pagtaangan nyo. Kat bigbigat nga utang ko anay baga nakam ti panagnaed ko kada kayo. Iti agarup 5 atawan. Apa yun, Ryan? Anya ka din dagita nga ibagbagam? Uwan nga ron Aslag pakpakada kamutan kada kita nga ibagbagam. Husto kayo, uncle. Talagang agpakpakada akon. Apay nga ya pumanaw kan kaanakan. Sino ngayon ti kadwa mi dito'y balay? Uwan nga ron Ti kadi Jack panangted iti husto asweldom ti makagapo kaanakan. Ada aminan dita, ante. Ha? Kan may sa agabrodak na minan, ante. Uncle, isa talaga apanawan kayon. Ha? Anya? Padasek man mat yung umadayo. Barang ijay kumutta na mabirukan tigasat ko. Pasensya kan kaanakan. Pasensya kan no ada di mo nagustuhan nga inaramid mi kan ni uncle mo. Sorry kaanakan. Uwan nagpaiso ka, anakan. Pangasim, tadi ka kuman pumanaw. Agtalinaid ka kuman iti balay. Tawan ka duwa kami kanya antem. Kasta unay, nagpakpakaasi da anti kan angkal kanyak, tapno sa anak apumanaw, ije balayda. Ngampim manawaklat ta, tanalpas kumot idin nga inlakad, dagiti papeles ko nga agpa-Saudi. Kan maysa, talaga anap no anak meten iti kasjay nga ugali da.
Ado matlaang dagiti kakasinsin ko nga ay ayabanda tapno kadwaanda. Ngam awan ti agbayag kadakwada gapu iti kasjay nga ugali da. Dumawat damat iti pasensya, ngam inton agbayag aramiden dan tumanen. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Ryan. Ken ka pagayam, Ryan. Maawatan ka iti kasta nga inaramid mo pagayam ko. Anya ngay nga rod ket kas nakunam napnuan kan iti kasjay nga ugali da. Amin abanag ada pagpatinggaan na. Sapay la kumangarod ta makaamiris dametten ket ilinteg dati killo nga aramid da sakbay amala daw ti amin. Alakastan pagayam Ryan ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket in patulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no malag-anan met ti riknak babaan iti innak panangistorya iti madama a pagdaldalanak. Idi balasangak inarapaap kumet ti maaddaan iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag a napasamak met. Isu na laeng taadda dagiti banag wenno pasamak aditay kabaelan a kontrolen. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasamak. Sa dino tayong dambrent kan Andrew. At dada iti kwartuda apay kadila kay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti aramiden da. In ka man ayaban nida, tatulungan da ka manglinis iti tangkit ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ni pabigat, ti mabalin mo nga aramidan ita. Oo na, ngam nakapudpudot met. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay, asikat ti rumaneklamo, kat saan mo't asikat ti mabilag. In kakataya ba nidan, tapno damalpas da. Sana na ita puro computer ti aramiden da. Nagado ama trabaho. Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam sa amatan, abubulog da. Kasano da nga yung masuruan, no bibibiyem mo ti da. Jack mo't ida awanan ti ado pa yasao. In kakataya ban idan, tapno malpas ti trabaho. Saan ako na mangibati iti allowance yo ha? Tadamot kan ka ti ATM ko, Christina. Gabriel. Awan matan paggastusam. Ta kompleto kayo matan kadug iti mausar dito balay. Naggrocery kan nagpalingki ak matan. Umaladetan nga abastoyo iti makadomingo. Kaano manen ay ti panagawid mo? Alday ta kamanan ako na Christina. Tsak pala nakapampanaw ngam ti panagawid ko manan ti damdamagam. Kuang amin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe ka. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon. Tapno jak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiji Manila. Sige lakay. Katagan-anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Wen manang. Damagag laang ko man, no sa dino ti ayan mo ita.
Ay kat addaak laang dito'y balay Agin inanaak. Takalkalpas ko asin nibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel ngay, naipagana kadikan ka no sa dino ti ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadiya nagpamanila ti asawa, Manang? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak namin itay ni Manong Gabriel. Ang mga nukaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minin itay ti asawa. Jak lakit di mabalin nga agbidot, Manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue, kan nakakalugong iti red. Ha? Day tamot nga agpaiso ti suot na apim manaw itay. Apay, sa dino ti nakakitaam ken ko, ana. Nakitak dito'y cathedral, Manang. Ngam, ti pagsidaawak, ada saklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Wen, Manang. 5 basta iti mismo asangwanak. Surutak kumayda, ngam, kaslag nerbyusak. Nang runa idi nakitak nga da kadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing. Diyak amo ti aramidag, iso nga inawagan ka adagos. Ay, bayam, takasaritak tuman ni manong mo na maipapan iti dayta abanag. Damagag tuman, nupudnoan na pandita bagyo. Sige, Manang. Ang di mo tulat ako man ibagbaga asyak tinangidanon kan ka, ha? Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan na kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kumangay, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungtong. Gabriel, Di ka man ngamin basta mamatpati kadagiti chismis. agdamdamag laeng mutket di, Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti kunak nga ipatakder ko abala ijetarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay. Wana, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu aki di Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakder aki ti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Nagdakalan ngay. Wana, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay kasi ka ang arod no isuti ko namlakay. Wana, ngam amumat nga tatrabaho. Isa sikapay lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti agpurchase karag iti masapsapol. Ken bantayan mo ta nagiti trabahador. Ay kauwen awan parikot iti dayta lakay. Si magpet kamot gaya maan anak ko. Wenanang. Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abala iyaw ijay tarlak? Malmalpasan ananang. Jay lang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, ada pa'y swimming pool na. Wenang. Isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga rodano ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang, talaga amayat ijay. Adayuan na lawlawang ngam dito Pres-pres ko pa'y ti angin. Takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar tapno makita yun nang. Mama minsan taon ti pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw. Ay kuda kayo nga rod Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nanto ti balay, apaman amalpas. Ay katun isunto nga rudan ti pa nagpasyar may kang tatang mo anak ka. Uwan ko naklang arudan. Agawid tak nga agawid dita. Basta di ka nag-text kan umawag pa. Urayin nyo lat nanti sa sangput ko. O sige, bye. Gabriel, asino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan iti opisina. Iso nga agpamanila ak manan inton pigat. Kasang-sangput mo lang, pumanaw ka manan? Ay katanya nga ron nga, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko Ta isumat nga ron ti sinapata ak a serbisyo.
Isa ka naman ket nila iti itugot ko abadok. Plancha umot ti uniform ko. Ihanger mo ton. Sa amon to ipanijilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y sakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka amabisinan iti dalan. Nakaluto ka na ya? Wan? Ala. In ka nga rod agitasaran. Iti pangaldawan tayo. Ta mga anak pa. Lukas ta, agsubli ka ni Jay Manila, Gabriel. Wana nang. Amangan no mabayag manan sa akto agawid. Marishuffle kami ngamin itaabulan, isa sigurado ang maidestino akmanan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata, Barok. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay destinuam. Agyaman ak nanang. Ato iti kwartayo. Ay na, agyaman ak, Barok. Awanan yaman nananang. Dahito man, ti para ka ni tatang. Dakayan ton di makaamo amang tedken ko na. Sige, Barok. Katulitak man ang tiagyaman. Awanan yaman na kunakmanan. Basta dalakit di mangtedak. Ket dawatek, dakaylat ta ko man ti mangtulong ka ni Christina amang kita karag iti ubing. Ay, uwan. Awan pagdanagam, Barok. Dakamen ti makaamaw. O, sige nga ron, tamapana ko nanang. At intugpay ngamin ti oras ti panagbiyahe. Sige, Gabriel. Diyos ti kumuyog iti panagbiyahem, Barok. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo ten iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga rod no kasta. Mangtangdan ka nga rodan iti aglinis, tapno maikat amin arugit iti aglawlaw ti balay. Ibagam mo ten karag iti uping, tatumulong da. Tapno damot serpit itad ko nga allowance da. Wen. Agawid akinton o may alawas. Isuntumad tan, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto. Iyawis mo maten karag iti kakabagyam. Kastamot kadananang kantatang. Awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan. Adayo ngamin ti pagkapuan da. Iso nga oray saan kun nga yawis kadakwada. Datayon tulatan ta house blessing lang man. Okay, sika nga ruti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan itirik na. Wen iso nga ro damas kay kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wen nga rod manang. Mayat dito tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Oray kas-kasano, makarelax mo't da tao. Oray iti apagbiit laeng aka nito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Awan mo't kit di. Kasla marigrigatan ak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel. Ang panagriknak, likliklikan nak. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga, gandamagan, ang nadlaw ko. Yaw-awan na adagos ti saritaan. Nang runa no marigna na ti panang kumprontar kun kenkwana. Ay kat paliiwam anay bag ti asawam amanang. Ay, sanan, Ruby. Ad-adalaeng ang masakitanak no kasta ti aramidak. Uray din aklunan. Amuklatan. Adda babay na. Nasakit man ngam. Baybay aklatan. Anya ngay nga rod. No iso ti pagragsakan na. Pagyamaan aklatan. Tauray kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan? Imbagpay ni Manang Christina. Ta nakapatakder day ti kasya kadak kalabalay. Anya insan, Ruby? Wen nga rod insan, mapapasana all ka talaga. Manong tama tinagastos day jay. Nagdakkel. Adapay ngamin swimming pool na. Milyon ka naman tinagastos day, Jay. Ang, uray no kas jay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsak. Awan mat lang, Serbina. Ha? Ni,
Apay mo dan ako ng tikas ta, insan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Kasano na pasamak tikas ta, insan? Ay, sus! Naudi ka manan iti damag, Insan Miriam. Diya ka mo kasta, insan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Cristina. Kahit ko asawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay, kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Cristina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong maminsan, iliblibak na. Ibaga na lata ang mayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Cristina no kasta. Talaga ngambasol na matlaang. Ngamin, saan mat nga tagtagari? Agul uli maklatan nga uray amuna alukluk kun ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Ay, kasla siyak ti masaksak ta ni ti kastaan na amwak. Ay, grabe talaga, insan. Anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Cristina. Talaga ananad, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di analinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awan ti sabali nga adda iti inbox kan messenger na. No saan adag iti laeng katrabahuan na. Ang inamuklatan, indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na mo't ti babae na. Asaan nga umawawag kan ag-text no addan dito'y balay. Baybay aklatan. Nasakit man nga. Ikariga taklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasat ko. Kumusta ngay ma? Tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Cristina, anak ka. Okay lang, matatang. Ada na amwak. Anyan na itaan na amwam? Ada kayam sa bali ang pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ng Cristina. Ay na, nabayagan, na ita chismes. Iso na lang, nasaan nga aklunan ni Cristina nga da babae ni Gabriel? Hay, una yan. Pampanunutok lang kasla, una yan nasakit na. Kasanalangan ngay kan ni Manang Cristina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang, tadi tayo mo't ammo na niya ti pundaw. Basta ti chismis ini kat anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay in Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadu abalay da? Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay analakalaang nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo't ate sweldo na. Sa bali pa nang iti kickback na. Langro na kat Manila tinakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate mauawat na akwarta iti binulan. Kasta gayam. Isumot gayam ang nakapatakder iti kasya kadakkel a balay. Wayne. Hay, sayang lang agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon na nga kasawa. Wala. Da magkuide asug-sugsugan da ni Cristina tapno isinan an ni Gabriel. Ang di na ka mabali na sinaan ta ipagpagapo na kadagiti ubing. Kan may sa, awan ka no trabaho na. Awan ka no pangalaan na iti allowance na no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon na nga kasawa? Lalabit na kasta, anak ko. Ay, kasimot ni Manang Cristina. Pudno asaan ang marigrigat.
Ngamin, kumpleto iti abasto ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasaya at mo tasimbang putkan, Gabriel. Ada kayat ko kumapagsaritaan ta. Anya day ta, Christina? Gabriel. Apay, naipus ka din ti karga ti ATM ko? O ato, numaburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag shopping. Wano mapan ka iti kayat mo apapanan. Umanay mo't siguro day ta agatad nga ramatan. Gabriel, saan akas... Christina, nabanugak. Amumot nga adayo tinagapwak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsan na ay ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imbagak amadi. Nakwa. Awan, Gabriel. Ket, apay nga ro dakas tatilangam. Awan. Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Diyos ko. Ikanak pa'y kuma iti atidto ka panaganos. Ikanak pa'y kuma iti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka na gito'y apanubok ti biya. Kasladyak nga menen kabailan nga ipturan pa'y ti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kasla bumtak ti baro kung ko iti kasta una ya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat. Pang-asim, Diyos ko. Imbagman ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno maikat ti dudukot ko manang. Kayat ko ti lumang abiti presko nga angin. Taapay mat, napipiyakin ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Ti ko na, manang. Ngam di mo laam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laang balay yun. Saan nga iti asawam? Siyak ngay. Nagadula nga rodan ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anyangay nga ron. Talaga akas ta ti biyag, manang. Anos lat na Barang makaamiris tumatlang ni Manong Gabriel. Ay na. Jakun mang namnama akasta, Ruby. Bilibak nga Ruby man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay nasurutam laang nga ni J. Manila. Sanan. Amangan no makaaramid ak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan nati kastoy. Panawan ken sangpetan nalatan no kay kayat na. Anya nga gayam ti ko nadagiti anak yu manang. Amuda ka di ti kasjay nga aramiden ti amada? Amuda siguro Nalaing damot nga agpaliiw. Kunangarod ni Brent nga agadal kano ana imbag. Tano makaturpos ket makatrabaho. Panawan mi kanun ti amada. Kasta ti kunada? Wen, maasyanak kadag iti anak ko. Mas nakakaasid ang amin no ipanaw ko ida iti puder ti amada. Isunga, ananusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilyami. Kumusta kayo matan kani Gabriel, Christina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat ano sama, tati anak ko matngamin ti pinilim apakyasawaan. Mama. Saan na bale? Ta saan da kayo matabaybayan? Kang ronaan ti amin,
Sika ti inkasar na. Isu asika ti original nga asawa. Pudno asyak ti asawa na. Ngem, ad-ado mo ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasam man, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. Idinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon. Ano sama? Ta isumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam no di ti mga klo di ti kasta sitwasyon niyo. Mama. Uray balibaliktadin tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan niyo di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan mat siguro ang narigat nga aramidan dayta, Christina? One Miss F. Adda babae ti asawak. Ket tinasakit in kabalay na pay daytoy ijay Manila. Damag ko nga adda maysa nga anak da. Awan ti ebidensyak ngem kas babae madlaw ko kadagiti tigtig na iti asawak at talaga nga adda milagro nga araramidan na. Malaksid iti dayta adupay dagiti maidandanon kanyak. Ti maysa pay apagsakitan tinakam ko konsentidor ti inana. Imbes abagbagaan na ti anak na saan ta konsentyan namat. Isu ajaklat na nagtagtagari takaslaawan met ti kakampik kadakwada. Kanayon na nga ikan datatang kananang ko iti kwarta. Oray dagiti dua kakabsat ko ik-ikan na matlaeng tunggal umayda ijay balay. Awan matkid di may bagak tatalaga asaan da kami met abinaybayan. Kompleto kami iti abasto kan saan nga agkurkurang iti panangted na iti allowance mi. Pilpilitak mat alipaten laengan ti amin. Ngem jaklat tamat maliklikan a panunutan nang runa no kasjay nga agmay may saak. Mapanpanunot ko pay kit di ti agibales bareng kunak no isu ti pagnakman ti asawak. Ngaman yan ta sa anak mat ngamin akasjay a klase ti babae. Isu a pamrayaklatan ti agsangsangit agingga a makaturugak. Agingga laengan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Christina. Ken ka pagayam, Christina. Pagyamanak met tiing kapanang ibinglay iti kapadasam dito'y programa tayo alagipti na palabas. Nakunam dito'y surat mo akayat mo ti agibales. Anya klase ti panangibales ti kayat mo asawan. Aglalaki kamet kasta kadi? Dayta ti saan mo nga araramidan pagayam ko. Saan anain kalintagan ti kasta arason tapno makaamiris ti asawam. Sikan tumatlaang ti agbalin a nakakaasi no aramidam ti kasta. Amangan no laksidan da kan tupay kitdi dagiti anak mo no makilalaki kamat. No itilikudan ti nasayaat nga ipakpakitam iti asawam ket itultuloy na paylaang ti manglukloko ken ka, panunutem latan nga awan ti mapukaw ken ka. Ngem iti asawam di na mapupuutan nga adu ti mapukpukaw ken kuana. Saan laeng a kwarta no di ket ti respeto dagiti tao nga adda iti aglawlaw na. Ipamaysam kidding asikaswan dagiti anak mo ta isuda ti pudpudno aragsak ken kinabaknang mo. Alakastan pagayam Christina, ket ulitak manen ti agyaman itiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagipti na palabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.